La réalité. Courte chose. Courte chose. À quoi sert la réalité, sinon à se dérober à elle-même et à fuir la brève échéance? N'en suis-je pas le plus souvent en dehors, dans mes enclos? La vie passe derrière les apparences. Il suffit de l'entendre. Courte chose. J'en avais profité pour mettre la main sur la nuit, que je pouvais entendre contre mon oreille, enfermée dans le sac, tout aussi vivante que libre. Par le ronronnement retrouvé des moteurs à l'essai dans l'usine du voisinage, elle devenait plus familière, changeant un peu. Mais les engoulevents de la ville m'avaient suivi. Leurs cris restaient perçants. Ils n'étaient plus lugubres. Tout au plus éveillait-il parfois un violoncelle oublié, gisant je ne sais où dans l'ombre, dans ma tête peut-être, dont les cordes vibraient alors en sourdine, comme une plainte de femme. Un laitier me dépassa, qui s'en allait chercher le lait. Quelques maisons étaient déjà éclairées, où l'on préparait le matin et le petit déjeuner. L'âge diversifie et rend justice, aux dépens de la vitalité. On en meurt. Elle est belle alors. Elle est immense, la mort. Le monde entier apparaît au travers d'elle intact. C'est en ce monde qu'elle croit et non plus en elle-même, qui n'est déjà plus rien. À peine une limpidité insolite dans l'air du matin. Je refermai la portière. Le taxi s'en alla. Derrière la tour, les portes de la nuit venaient de s'ouvrir sur mon enfance oubliée. Dans ma tête, peut-être. Je rejoignis mon lit. Dans mon journal, je notais, en gros caractères, « Disparaître », comme au début d'une ère nouvelle. Tout ce qui précédait me sembla d'un autre auteur, d'un petit garçon sans personnalité, d'un anonyme. Je notais « La vie est une foi sainte. Agathe existe. La réalité se dissimule derrière la réalité. » Je ne revendiquais que le droit de m'isoler en moi-même et de m'y dissoudre en paix. Au moins, dormir, creuser en dessous de soi un trou dans la nuit, disparaître. J'apercevais mes petites plaisanteries, mes grosses farces, mes supposés mots d'esprit comme autant d'entités sur le dos comme moi, dans une posture de coléoptères chavirés qui ne mettaient pas en évidence le coloris de leurs élytres, mais au contraire le défaut de leur carapace. Il faudrait que la mort soit comme la nuit, l'occasion d'une belle fugue. Moi, je partirai du bout du monde, sur une rivière lente qui m'attend depuis mon origine. Elle ne se dérobera plus cette fois, détour après détour, visage après visage, mais montera droit devant elle comme si elle était la mer. Et elle sera la mer, loin de tout rivage, qui échappe aux gants du bouffon et aux cris de son masque. La pièce baignait dans la lumière. Je ne me souvenais plus très bien où j'avais laissé la nuit. Coupable, avec sentence suspendue. Ce fut mon péché originel, le péché que par moi-même je ne pouvais pas expier. Sentence suspendue en dehors de ma portée, que je ne pouvais pas rétablir dans les demi-teintes de la vérité. Sentence définitive, qui me laissait libre de ma personne et pourtant qui me noircissait à jamais. Pollution de l'atmosphère terrestre, rosée sale du matin, aux pluies de cendres qui allaient retomber sur moi jusqu'à la fin des temps. J'avais sans doute retrouvé mon âme, ce passeport pour la mort, crucifié à moi-même au milieu d'un pays déjà fictif.
La nuit, monsieur, c'est la méditation du jour et le monde qui redevient sacré.